Tamo wnglai kha sa. Bike se thutai lai khna le oro. Accident wngkha na scooty, scooty marker rok bai thangkha. Scooty marker bai thangkha, accident wnglai khna oro scooty bai scooty. Tak ang khe Leksumni thana bagwi auto kasa lai kha chwng oro GB bazar o. Kuni ongkhorwi goli himlai tong. Yang Vestige office a goli twi. Tak hwnkha hwnkhe chwng phirok tonglaikha, doctor naijak bai, bithi rok pai bai, tak Radhanagar thangwi auto kai lai sinai chwng ayang chini yang GB ni. Tak hwnkha hwnkhe Dimsagoro himlai tong, srapsa himwi thanglai hinwi Dimsagoro khlaiwi, abo chokor kaisa phutingwi thanglainai. Bono bo himrwgana kisa. Berai himya ni kisa himkheno leng leng jago. Chalokya tongte tongte pogwi thangbaikha ta. 1 hour later. Tangke nogo sokphaijak sing sio chwng. Nogo sokphaimani 9ta rok tam khna. Tamni hwnkhe ang khe ayang ni je election ni simi GB bazar jora phaikha, ang khe GB bazar jora phaikha ang khe no yang chini yang phainai jat auto maya wng thangkha, auto maya wng thangkha aro auto mana singlaikha kisa. Abo ang khe nahandi ko. Wais thuna bagwi ready, bisna saka kasajak. Do toni risi thani bini bisna, ta ang khe to mai tirok sai paibaikha. Ang khe to mai sai paibaikha thasingo no amai baksa. Ta ang khe bo chabaikha ta bono bithi rok charwui, tei mokol rogo eye drop rwui thusinani. Ni bisna o thangsi thane, oro da nwng thuna ba, mwkhang kwrak khlaiwi. Mwkhang kwrak ma sinai lo bo. Ta bo romjak khari tong tiran tong ka. Romjakna naiya khar khari tong. Saiman tongo ang khe bo tikhlaijaknai hinwi. Than, than duri, than berai gai, than berai gai duri di. Than berai di. Na, thui si berai ki thani. Bami tang than. Thuna muchung khe ta bo ayang. Ayang ama bai thui dini rohormani sofa bo. Thuna nai tiya. Khe omo mas kaisani course o chwng GB o outdoor o naijagwi, mokol doctor bai naijagwi ma rwmani mas kaisani. Jesa bini mephu chai bokol si chakho. Omo hwnkhe bwskango GB o naijagwi manmani 155, obo hwnkhe tini private o naijagwi mani. Colour simi same to same, bumung khe solaiya ta. Bumung bai jahati kam bai si. Bisi sana khe kwsrang. Ang phat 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 chai paio. Bini kwsa buphuru kak thang khai ko. Tini motongmung motongmung swkak ri rwkha bo. Kirima singsa hai bahan kwsa kwsa wngwi tongkha. Thwi kisa kisa hai. Aswk kakya no motok wngkhe ba jobordosti khe swkak rwkha hwnkhe ba. Bithi rok akorok charwbaikha tei molom rok phuri rwbaikha. Tak hwnkha hwnkhe thusinani tei koiti jani tam tongkha. 12ta tamna naikha, bagwi thusinani. Jotono no hor kaham.